Dustó, Manchester United e giyé de bosór Premier League tebelor mazé 15 nombor zaga loi céc goríyore ítara Champions League futbolor uddá lon no fa. Bolke ítara Europa League, Conference League kélaibólla uddá moka no fa. Ítara e bosór ki en goríbo de né? Premier League or mazé ziín niki bodda bodda tim asé, Arsenal e sailé 450 point kiner, Man City e faile 450 point kini félaiye, Liverpool e faile 450 point kiniyóre boi táikke. Bolke ekkán Sunderland Championship ottu uçíyore aiccé de, ítara uddá 100 million tiañ point kinibólla hóssa gorí félaiye. Tottenham e yó duwá tinnwá point kiniyóre boi táikke. Entu añára sailé Newcastle uddá duwá tinnwá point kiniyóre boi táikke. Manchester United ki gorédde? Manchester United e uggwá fua Matheus Cunha re kiniyóre ki boi táikke de né? No dustó. Manchester United e giyé de ratiya, zibá niki Brentford or Bryan Mbeumo asé, ítar deal 71 million loiyóre, ítara 90% foijjonto deal ore complete gorí félaiye. Añára zodi futbolor babote añárattu zana táke de óile, Manchester United e yar 6 mac age elan gorí diyé de, fañsswá player ore besi félaibo en hoiyóre. Ér bútore Marcus Rashford, Jadon Sancho, Antony, Garnacho uddá goilla asé, bolke Tyrell Malacia uddá ítara besi félaibo hoiyóre elan gorí di félaiye. Dustó, e fañsswá player ore ítara besiyóre ki goittó sadde? Manchester United or hálot e bosór keén óibo de? Ítara giyé de bosór to 15 nombor tebelor mazé zaga céc goijjé. E bosór ki ítara en goríbo de né? Dustó, aziya añára Manchester United or ki hálot óibo de e bosór, yían loiyóre añára kessú hotá hoiyúm. Añára video cúru goríbar agottú onora hámaka añár page ore follow gorí diba, zodi endilla football news onorattu saito mone hoó de óile. Zodi tuñí zodi YouTube ot ó de óile, añár YouTube gán ore hámaka subscribe gorí diba. Añáttuno video banaite gom lage fán. Dustó, añí video cúru goríbar agottú onorar muúntu ekkán eçé sóbi loi aiccí. Eçé kessú decór logo boi asé. E decór e logo gín saiyóre, fuain gín saiyóre, e tim mánor nam mán onora hámaka comment box or mazé hoi aiba. Zodi tuñí zodi futbol ore fosón goró de óile, futbolor babote tuáñttu zana táke de óile, tuñí hámaka tim yíanor nam hoi faribá. Thík asé, añára main video r ikká aái zaigói. Dustó, Manchester United. Manchester United e añára zana mutafe Brentford or 19 nombor Bryan Mbeumo re 71 million loiyóre ítara zibá niki Fabrizio Romano asé, íbaye héya uge mari di félaiye. Dustó, 47 din foijjonto Manchester United e e Bryan Mbeumo lla hotá huwát accíl. Manchester United hoódde añára ei ziyán Brentford asé, Brentford e hoódde añárattu Bryan Mbeumo lla uzu 65 million tiañ dóijja laibo, 5 million adds on, mani total 75, 70 million añárattu Bryan Mbeumo lla tiañ lagibo. Manchester United hoódde añára edún tiañ di no faijjum. Cúrut hoilde añára 45 million diyum, Brentford e hoódde no fariyum. Abar hoiyé de 55 million, no fariyum. Abar hoódde 60 million, no faijjum. Last ottu ódde ítarattu aiyóre Manchester United ottu Brentford e zedún tiañ maiggé, edún ítarattu diyóre za foijjé. Donor fore Manchester United e hoódde, añára to ehón Bryan Mbeumo re kini félaiyí, añára Matheus Cunha re kini félaiyí, añárattu ehón duwá signing ói giyói. Duwá kinonor fore añára yá muúntu keén goijjum de? Muúntu añára striker, añárattu oboicói Rasmus Højlund, Zirkzee, suilla zibá niki gol faile tuc tuc mari fariya asé. Ítara dinizon tákileyó Manchester United e ehón ítarare ki no goré, biccác no goré. Añárattu striker uggwá hámaka lagibo. Rumor soledde, hotá soledde, Manchester United niki, zibá niki Leipzig or Benjamin Sesko asé, ítalla hotá hoódde fúna zar. Arekkán fúna zar de, zibá niki Aston Villa r Watkins buli hoó, 11 nombor, ítalla yá Manchester United e hotá hoódde fúna zar. Ítara dinizonottu honó zonoré Manchester United e aníbolla sar, anit fare. Ar Manchester United e aró hoódde, añárattu kipar, zibá niki Andre Onana annilam, ítara añára beci biccác gorí annilam. Giyé de bosór íte keén keén goijjé tuáñra deikkó, entu maille gol óigoi, ontu maille gol óigoi. Aró íte e bosór training soledde hé mane 3 mac ólla duk fai giyói, May mac ehón kipar nai, May hoódde añárattu uggwá kipar laibo. Kipar lla May hoggwá kipar sadde. Zibá niki World Cup winner Argentinar Martinez asé, ehón Aston Villar mazé asé. Aston Villar kipar ítare May hoódde añára ítare aníbolla sai. Kipar íte hoódde añí May mazé zaiyum de, ar honikka za faile no zaiyum hoiyóre. Íte May ure ítar total priority ziyán asé yían diyóre boi táikke. May hoódde age dom maro, añára ze fañsswá player besibolla hoóir, ínoré zodi besi fari de óile, striker goalie ínolla añára báfiyóre zaiyum de. Ehón afazoto May e duwá signing gorí félaiyé. Uggwá óilde Matheus Cunha, Wolves ottún, ar uggwá óilde Bryan Mbeumo, Brentford ottún. Man U e bosór ekkán salaki ham goijjé de, ítara giyé de bosór yar, yiántu ho bosórot de ítara player kinilé Premier League or baáttu zaiyóre fuaindóre kini aintó de. Ziín niki Serie A mazé uttó de fuain asé, ziín niki Højlund tará Serie A mazé ze bol kélaiyé, Man U dekíyore fool ói gilgói. Kintu ki tará Serie A ttú peleng loi eçé aibár agottú fuçí zagói. Premier League or mazé kélaibólla lamile ítarar kéla fúçiyóre ekbare hoçé zagói. Dustó, Mei hoódde añára e bosór, giyé de bosór búl goijjí de, e bosór ar bilkúl no goijjúm, añára fuain kinile Premier League ottu kiníyum, añára bol kélai de Premier League or mazé. Bryan Mbeumo zaré kinné, íte dustó, giyé de bosór Premier League or mazé 20 gol, sáñttuwa assist, total 27 gol ar assist. Matheus Cunha yó 10-15 gol loiyé, ziín niki Premier League or mazé bol kélar, Premier League or mazé uçer de, éilla fuain añára kiníyum de. Bolke ítara goli kiner dudda, goli sar dudda Premier League ottún. Ítara Premier League or baáre honó club ore, honó ar Manchester United ki no goré, bilkúl biccác no goré. Te añára zodi hoité sailé fañssúa player Mei besibólla sar. Ér bútore Marcus Rashford. Marcus Rashford hoçé zaibólla sar de. Marcus Rashford e hoódde aññí zailé Barcelona zaiyum de, ar honikka no zaiyum. Barcelona ye hoódde dustó, añára toré aníle loan hísabe aní fariyum de. Kintu Manchester United hoódde añára ítare loan dite dite añára bol fori giyói, añárattu thiañ foicá nái ehón, añárattu thiañ hámaka laibo, añára ítare zere niki permanent transfer gorí fari éçe diyum de. Marcus Rashford hoódde dustó, aññí zailé Barcelona zaiyum de. Endilla gorí gorí tará tinzon boi táikke, Barcelona, Manchester United, Marcus Rashford, tará cúndor gorí boi táikke. Rashford or gán félai aró. Antony, Antony keén gorédde? Antony ni giyé de bosór Real Betis or mazé bol kélaiye. Real Betis or mazé íte ki daron bol kélaiye, añára fottí zone deikki. Real Betis e hoódde añára ítare giyé de bosór loan hísabe anílam. E bosór ítare ekkuare permanent Manchester United ttu Real Betis or mazé aníbolla sai. Mei ye hoódde, thík asé, ítar kéla ye tura mura uiththé, uillé ehón ítar zaga ehón hoçé nái, Mei mazé nái. Añárattu ítalla uzu 50 million laibo. Real Betis hoódde, edún di añára keéngorí diyum, sai toile añára. Antony re abar Leverkusen e sar, ontu tura mura Bayern Munich e sar hoódde fúna aiyér. Entu abar Premier League club, ziyán niki Brighton asé, Brighton e hoódde añára yó Antony lla interested. Sai, íte last ottu hoçé zaiyóre Mei mazé kessú gorí no farer, hoçé zaiyóre ham gorí farer sai. Dustó, añára zodi last mani 3 nombor ot sailé, Garnacho, aijjó boc beci no óiyo, 21 naki 22 bosór soledde, gura fua. Aró ítar future beci bright, Manchester United hoódde no háribo, tui aijjó gura fua óile ki óiye, añára team or mazé tolla honó zaga nái. Garnacho hoódde, thík asé, tuáñra zodi añáre no sodde óile aññí yó club iyanor mazé no tákiyum, aññí yó zaiyum. Íte hoódde aññí zaile Premier League or baáre, Premier League or baáre no zaiyum, aññí kélaile Premier League ot kélaiyum de. Tura mura fúna zar de Aston Villa ye niki Garnacho lla offer der hoódde fúna zar, kintu Manchester United hoódde dustó añárattu dhoóñr uggúa buda laibo, aijjó gura fua, kéla yó asé, añára ítare besile bec thiañ loi besiyum de. Zodi bec thiañ loi añáráre dhai farer óile aiyó, noóile ítare añára oinno ekkán club or mazé besi faraiyum. Aston Villa hoódde thík asé, añára e báfe sinti sai, báfe sinti sai baade añára ítalla uggúa offer diyum. Garnacho r gán to Premier League or mazé tákibo, éçe kélaibo, hoiyóre soler. 4 nombor or mazé Jadon Sancho. Sancho keén gorédde? Mei ye edún duk gorí Borussia Dortmund ottún, edún duk gorí aní 2-3 bosór foijjonto hotá hoiyóre Dortmund ottu magat aiccé, Dortmund e hoódde añára no diyum en. Toó bolas duri ítare Mei ye beci expectation loiyóre Mei mazé kéla dehái faribó en hoiyé de. Besara, ítar gali zoriya, Mei ye hoódde tor kéla thík asé, tui tura mura foiya dehái faros, thík asé, tui kélai faros. Kintu tottú tui gail loile no óibo, tottú sirin masor moto birbir zoó foribó. Sancho ye hoódde aññí eddurot así, eddurot tákiyum, tuáñra añáre eddurot rakíle rakó, noóile meherbani gorí añáre durai di félo. En hoibar, Mei ye hoódde thík asé, tor añára no sai, tor moto player, Mei ye mazé no háribo, en hoiyóre ítare, Mei ye hoódde ítare besi félaibolla sar. Mei ye hoódde añára tore besiyum, kintu permanent diyum de. Tore añára loan di di de, añárattu bol fori giyé, giyé de bosór Chelsea r mazé accíl, éçe tura mura kéla deháiye, Chelsea ye hoilde, añára ítare ekkuare kini félaiyum en hoil. Kintu Chelsea ye 5 million gunari diyére abar ítare Mei mazé durai di félaiye, ítar galir zoriya. Ehón tura mura fúna zadde, Juventus e naki ítare kinibolla sa. Kintu Juve ye hoódde, tuáñra thiañ zedún magor añára edún di no faijjum, Mei ye hoódde añára 25 million sai, Sancho lla. Hodún sai de 25 million. Juve ye hoódde añára di fariyum, 15 ottu 20 r bútore edún foijjonto añára thiañ di fariyum. Mei ye hoódde thík asé, añára báfi sai, tuáñra yó aró báfi so, tuáñra dor de dule no háribo, tuáñrattu thiañ aró diya foribó. Malaysia, Malaysiar hotá no dó aiyér, Malaysia hoçé za hoitó no fari. Tó dustó, Mei ye player inore besiyóre agor moto prime Manchester United boni faribó né? Zibá niki Mei yor Ruben Amorim asé, coach, íte Sir Alex Ferguson e solai nile Manchester United iyanore endilla Manchester United bonai faribó né? Dustó, tuñí ki mone goró? Mei ye aró howa player anit fare? Mei ye e bosór Premier League or mazé kéla dahái faribó né? Ar arekkán hotá, aijja Leeds United ar Manchester United uggwá kéla asé. Wow! Pre-season tour cúru ór, friendly kéla. Mani, aiyédde bosórolla zibá niki Premier League cúru óibo, Premier League olla ítara toiyari gorédde. Toi ibá óilde friendly kéla. Leeds United ar Manchester United kéla keén óibo hoiyé, hámaka comment box or mazé hámaka hoiyé aibá. Ar dustó, onora muntu hondilla video só, futbolor babote hondilla video só, hámaka comment box or mazé zanai aibá. Ar añár page ore hámaka follow gorí diba YouTube ot zaiyóre, ar zodi YouTube ot sódde óile hámaka subscribe gorí diba. Añí manúic ottún video banaite gom lage fán. Ar añáttu onorár ador muhábbot hámaka laibo. Añí honó eçé eddin dui dinolla aiccí de no, añí zindigi bosór enda futbol news tulat tákiyum, onoráre enjoy dibolla. Acá gorí onoráttu añár video gom laiggé, hámaka video share gorí diba, onorár bondú ókkol só fán, sai fare fán. Assalamu alaikum, onorár bái Muhammad Yasir.